hlekani imingiselo mngena lona FM nokuhlekanisa kolonga ingisela sisheshurko namuhla irawuthano ikuhoza faras mala mulela mina nikhala ngaphet mathebulani ngwana risimato wa jima xitlango wa xikritani wa xejana makunelo wa ndandhazi na kwamkela kana ngana kwa Afrika wa vulavula nokutisela wona chi kusukela studio 1 hile Masingita Mall ile Giyani ile ngakona mingiselo wa mngena lona FM umelerisiwa etatana Ncindani Eric Mabasa ifama singofika leka awara ya 2 hlekani lo kunjani Afrika Dzonga cancer snele kuhlawula xitixi eka nhlekani lo hinga eka wona hindlela leti maka titele swinene ku tala ka timhaka swo vula ntsene ku mina na wena hi ta va kha hi bula hi timhaka totoleto kusukisela sweswi ku fika kweli ka awara ya 2 tin'wana timhaka leti nga ta bula hi tona mingiselo mgalelo na FM tikatsa timhaka ta nawumbisi lowu nga hetelela wu sayiniwa va nawu wa expropriation of land leswi vengeri hayi van'wana va vilela va ku hayi swi ta tika loko ku ve misava yi ta tekiwa kambe ku na nhlamuselo yo leha leyi nga koho liya yi kombaka ku kahle misava loko yi ta tekiwa loko swi endlise ku yini hi ndlela yaleyo naswo leswin'wana xi tlhela ku xi va koho laha mingiselo wa mugala lona FM i timhaka ta leswaku swi khumba vanhu vo tala va economic freedom fighters ve ra va tsaki hi swoleswo naswoho va katsana na va African Transformation Movement ATM na vo va tsaki swoleswo hikokwalaho ka ku va komba ku ongeti swa ha ta tika swinene ku va misava yi tlheriseriwa kumbe misava yi nyikiwa lava va nga ri ku na misava kambe xivutiso ku ta va ku lava nge le ku laveni misava i va mani xivutiso lexi nge le ku vutiseni xona kumbe xani nga kuma nhlamulo ne le ka wehe mingiselo wa mina ku ri lava nge le ku laveni misava i va mani hi n'we va mani mi nge le ku laveni ka misava ku hila ku tiva na swoleswo muyingiseri wa Mugana Lona FM lava ku rhurhela va masipala wa Collins Chavani la hi bula na vona la timhaka to hambanahambana kambe na tete ni nga vulavula hi toho ku va ta va ni pfuna ku twisisa ku hikokwalaho ka yini loko hi ri le aka Asasalamani kumbe le Salema ni nga va vonangi maphorisa ya Collins Chavani va ta ni pfuna ku twisisa mhaka yeleyo swin'wana va nga ta ni pfuna swona i timhaka ta ku va hi twisisa ku matirhelo ya vo ya tirhisa ku yini loko swi ta ka timhaka totoleto tete ti khumbaka maphorisa ya swa le magondweni tlhandla kambirhi ku tlha ku va na kambe ku langutiwe ngopfu ka timhaka ta ku ai va na tiroboto tin'wana a ti tirhi mani a ti tirhi khale ti nga ri ku tirheni xiphiqo ku nga va ku ri yini na tin'wana timhaka leti va nga tsakelaka ku va bula na hina ha tona hi ndlela yoleyo i mhaka leyi kumbexani nga ta va hi kha hi vulavula na vona eka nhlekani lowu a hi hleketa ku hi ta bula na vo sweswiwani kambe kokwalaho ka swiphiqophiqo swa timhaka ta vutleketli leswi swi nga koho la ntlimbano wa timovha la Giyani swi kavanyete ku va va hatla va fika laha hi nga koho hi ndlela yaleyo se loko va ha kavanyeteke ku va va fika laha hi nga koho a ni ta tsakela ku twa wehe hikwalaho nga koho ku ra vutlhanu leri timhaka leti ku nga va ku u ri na tona ku nga va ku ri tihi hi le ka 0860 002543 u nga tirhisa na mathebula dp@sabc.co.za hi ndlela leyo hi ta kota ku va hi twa ku n'wangulo wa wehe ka timhaka totoleto wu nga va wu ri wihi ngopfungopfu lowu hi kha hi languta ka timhaka leti hi vulavulaka hi toho ti nge le ku humeleleni laha tikweni hi ndlela yeleyo kasi yin'wana mhaka yi nga huma i timhaka ta ku loko ni nga hoxisi ku na migingiriko ya ku va ku langutiwe ngopfu ka leswi a hi vulavula hi swotolo a hi vulavula ngopfu hi langute ka timhaka ta ku va ku langutiwe ngopfu hi timhaka leti ti khumbaka matshamele na leswi nga ta endliwa eka timhaka ta Marula Festival ntshemba mi ta mi swi twile na swoleswo na timhaka leti le baleni leti na mina loko ni chayisa lani loko ya kona baleni kwa ndzi tshama niya hikwala tlhelo ve ku ndliwa munyu wa rihanyo lerinene na sweswo hi ta swi landza ku ya mahlweni kambe hi sungula hi twa wena mingiseri wa me meyara wa Collins Chavani ta bula na vona hi hafu ku pela awara ya 12 a hi sungula ni bula hi twa ku khomete timhaka un'wana mingiseri hi loyi i nhlekani absent papa mina minjani phokela minjani khalanga hi pfukela cancer swinene mi ri yini n'we mina loko ni nghena hi masiku na minkarhi ni ri na xirilo xa mina hi lexi ku na patu leriya ra kusuka a Wholesale ri ya helela a Sukumekari
a testing ground ya Sukumekari. Patu leriyani kusuka a Igeleni ri herini ri kahle, mara kusuka a Igeleni ri ta a Wholesale swa chavisa, swi tisa ku vava. And then loko va karhi va yimayimiwa last MEC e vulavule ku kontraka yi tata na namthana sweswi ka ha ri xinyamini. Va vuya futhi va ku ri ta lunghisiwa sweswi ku nga na timpfula swa chavisa xiyimo lexi nga laya. Hi nghena la bridge ra Igeleni, vaakatiko va Igeleni va le ka risk because endwe temporary bridge liya loko yo tsemeka na va ya famba kwini vaakatiko vele Igeleni ku angarhela hinkwavo vaakatiko va Skhusese. Patu lera ri twisa ku vava, why ni ku ri twisa ku vava? Va hembele president, va hemba va ku patu ri herile and va karhi va hemba mavun'wa. Sweswiwa mi fike njhani ka ku va hembele president va ku patu ri herile? Loko president a ta pfula patu lera a tiva ku i pfula patu ra Skhusese hi ku angarhela, patu ra kusuka Mreleni ri ya helela a Wholesale. Mara lava nga fika va n'wi veka kona, va n'wi fambise lava swi tiva ku laha ri herile, hala patu ro ka ri nga helangi a va n'wi yisani. Va n'wi hetelele va tlhela va ya khoma event ya vona lava vona ku patu ri 100% ri kahle, va khoma event andhawini ya le Chakalani laha ku nga fika va n'wi hembela. So vanhu va ka hina hi pfuneni bakhalanga ku vanhu va titaxi na vanhu va timovha ha xaniseka. Hi rona patu ra develop loko mi ya Polokwane titaxi ta hina loko ti suka la Wholesale ya Polokwane ti famba hi kona. Kambe mi tshama mi ni twa ni kha ni vulavula hi koho kwala Wholesale siku rin'wana ku i cinca ku ma vona kwala garachi ya le ka kwalano ku i cinca i yini kwalano swi nga endliwa kwalano i yini? Hi swona ni ringeta ku kula ku mi byela swona ku varhangeli va hina a va langutisangi swin'wana, va languse ku tifumisa vona va ri voxe, va famba kona laya. Ni to ka ni nga mention mavito ya vanhu, va famba kona va swimanimani everyday. Mara vona hi ku va swi tiva ku va chele a xikhwameni sweswi va nga chela swona a va na mhaka na vaakatiko va Skhusese na ku angarhela. Vanhu va kusuka ka Magoro, kusuka Rotterdam, patu leriya ri important ka vona loko va ya Polokwane i develop, mara a va na mhaka na swona, a va swi lemuki sweswo. Xa vona i ku lava ku lwela vurhangeli ntsena, va ku hi la ku khetiwa la ku kheta hi mani kha nga endli swilo swa kahle. I Mabasa Skhusese ni khensini ba Mabasa, mina ni khensini ku mi bela riqingho ni te hi kona siku rin'wana ni kha ni famba hi patu lera ro ya mavona lero ya ka Masakona ku na rin'wana ra gravel ri chochovela kun'wana ko Tlhumo, mari vo ni famba hi rero patu leriya se na swi twisisa leswi va vulavulaka hi swona. Hayi amukeleni un'wana mingiseri hi lo hi nhlekani 0860002543 meya ratani sweswi ni nga ku tshembisa va fikile ta bula na vona sweswi hafu ku pela awara ya 12 kambe a hi swin'we loyi twa wehe ku khometi timhaka kwalaho u nga koho hi le ka 0860002543 nhlekani ku na munhu la a ni puresangi kona swa tikomba ku lani hayi a ku na munhu i mani ringeta futhi 0860002543 loko ni cindana za kutani i lava ni ya mavhengeleni. Okay a hi ni mavhengeleni ta vuya yisa mahlweni ta ka leswi banana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM komba ndlela ku haxela thwi hi xitsonga xa nhlaluko wo sungula mingisero mehe un'wana mingisero hi lo nhlekani khalanga minjhani sesi wa mina hi pfukeli n'wina minjhani pfukile a khensa mina lava na yin'wana ni twisaka ku va masiku yo hlaya loko ni kha ni famba kwala tindleleni ku ni fambi hi milenge. Leswi nga ku endlekeni la a kurhuleni swi le ku tikeni, mara se va hina vo famba hi milenge se hi nga ha swi tivi ku fanele endlisa wini. Ti-traffic lights ve le ku teketeni na swi tivi ku tekiwa yini ti-traffic lights leti tirhaka ingaku siku yo sala leti va ku ti ri laha ku nga busy nyana wongeti a va koti ku fikelela ku ti tirha na vusiku byebyi va tirhaka hi byona. eku rhuleni mi vula anini ku na eku rhuleni mi vula a Joni ani ani la ku hlamala ku a ku rhuleni le ko le tshavani ku ha ti roboto na
hayi kwale ngayi no iko ya ni byeleni leswi mi swi vulaka i ntiyiso ngopfu a ni ri Boksburg siku rin'wana ni swi vonini ku ni kwala Boksburg vele mari vona patu leri ro fambela ya jele liya le Boksburg leri a ri hamba ri layita kahle ri saseka ka ha ri ha nchumu ko byi sweswi lero loko mi fane mi tsemakanya hi milenge mi fane mi ringimela munhu wa movha ku mi langutisana matihlweni a mi komba ku tsemakanyana hi ku na vona va ha ri na timbilu ta ku yima hi ku na vona va suka va jele leswi va jelaka swona hayi ka va ku na kona kwala ka masipala walowo mani ku endleka yini khalanga va swi vona va famba kona mara swi tikombi nga ku a va le ku endleni ka nchumu hi swona kambe n'wina tanihi vaaki mi endla yini ku vona ku kumbexani mi loko kolomu ka tiwadi ta n'wehe mi va byela kwala ku rhuleni ku heyi ha swi twa ku nga ku ri na swiphiqo leswi na leswiya kambe vukhamba lebyi nge le ku yeni mahlweni hi ri yini hi byona leswi endlaku van'wanyana loko mi ku ma lavisisa kwalomu ku fambafambeni swin'wana i nga ku na vona van'wani va swi tivi hi ku ku na malayiti lama ya le patwini na wona mi kuma ku thoriwe kondraka namuntlha layita lunghisa mindzuku loko mi hundza na madyambu mi kuma ku a ka ha ri na nchumu vanhu va vuya va ta lunghisa se mi heta mi nga swi twisisi ku va ku kha ku famba yini loko mi ku va swi tiva mi hehla ku yini kwala i ku va kona varhangeri va lava tshamaka kwalomu kusuhana la swi endlekaka kona mara a va endli nchumu hi swona a swi tikombi swi va vava ya no ni mi twisisi hi swona nkhensi enkomiso mina a khensa swinene 0860002543 ku na vanhu van'wana va hamba va ba riqingho swinene kwalano a ekurhuleni va vulavula hi swiphiqophiqo leswi swi talaka ku va koho hi ndlela na va vilerisa hi sweswo swa ku ekurhuleni siku loko hundzurile amarhumbini masipala luya wu le ku onhekeni hi mhaka ku a ku tikombi ku ri na nchumu leswi swi endlekaku loko swilo swi tshoveka swo tshikiwa swi vhe swi tshovekisa sweswo hambi kwalaha a Germiston loko mi nghena ma swi vona ku nako na le Kempton ni nga ta nga Germiston a Kempton Park kwalaha a Civic Center a Kempton Park loko mi fika ma swi vona ku a ka ha fani na khale a ni swi tivi ku swi vanga hi yini ku ku hi za hi fika ka xiyimo xexelexo na swi tiva leswi ta tlhava Solani Xikundu hi ku na ye tshama kwahalaya na yena i vilela vusiku na nanhlekani kambe hi amukeleni n'wana muyingiseri lo nhleka 0860002543 hi maamukeleli ka Munghana Lonene FM nhleka minjhani Botshet papa mina hi pfukile hi nga vona hi pfukile mina ta vulavula hi patu ro suka aka Mphambo ri ya ka Mdavula patu leri ya vhela a swi tisa ku i khale va tshembisi ku ta va na xikontiri mara sweswi timpfula ti xile hi mande ya ku nga ri na ku fika mutlangu wa Vuntlhanu patu leri a ri fambeki a ri khurheliwangi a ni tivi loko ku ri kumbe va nga khurheli namuntlha mara a ri fambeki movha famba ku vava laya mi tshama kwihi n'wina mi tshama ka Mdavula mina sweswi ni le Giyani mara ni ta ala Giyani everyday suka ka Mdavula a ri fambeki a ri se khurheliwa mara loko hi fika ka a Bulwini hi voni va khurhelini swipatwa leswo ya a muti laha ku nga na masirha hi tlhela ni vona ka Mdavula va khurhelini laha ku nga na a swipatwanini leswi nga na Mkosi mara patu leri famba ku movha ya masirha na va khurhelanga vo khurhela kwalaha kusuhani na laha ku nga na Nkosi nse a ni tivi ku loko movha yi fanele yi suka a mutini laha ku nga na Nkosi wu ya a masirheni wu ta fambisa ku yini ku a va khurhelangi laha dasani ku a ni tile ku va se va khurhela namuntlha leswi swi voni tona namuntlha nampundzu hi leswi a ni nghena ku mara ni vula ku mi nghenini hi swona kambe na n'wina loko mi kha mi tisa swivilelo ni kombela mi ya mi kha mi swi antswisa ku ya hi malembe ku komba ku ma yingisela nangona ku lowa Afrika wa vulavula hi ku loko namuntlha n'wina ma ha fananisa swilo swa le switarateni swa le switandini na main road na vilela swi vula ku a mi yingiseli nongonoko lowu hi ku nongonoko lowu wu tlhe wu vula kahle wu ku mapatu lama ma fambaka kusuka ka Mphambo ku ya ka Mdavula i vukorhokeri bya ndzawulo yin'wana mapatu lama ma sukaka ma jikajika kwalaha switandini naswo i vukorhokeri bya ndzawulo yin'wana ma swi vona
so sweswi swimbirhi leswi hi nge pfuki hi swi fananisini sweswiwani a hi nge ku na nkosi ka Mulamula kun'wana kumbe ka Mudavula kun'wana kumbe va khorwisa vanhu va ta tisa gradera yi fika yi mi khulelela sweswo okay mara va nge mi khuleleli main road hi ku main road a hi ntirho wa voho handle ka ku a hi ntirho wa voho a va na swona switirhi tigradera letiya na tona ti fana se leriya a ri fanele ri ndliwa hi lava va tikherekhere lava na vo himpela ni nga swi tiva mina ku a va endla ni xoko sweswi loko mpfula yi kha yi xa yi kutani va ta tlhela va vuya futhi na program ya vona kambe hi khensile loko mi swi vurile ni tshemba ku tatana Chindani va ta va swi twile na tatana Basil Baloyi na va ta va swi twile ku mapatu lama ma lava ku langutiwa hi ndlela yaleyo ni khensile na ku pfuniwa kwalani inkomu papa khensa swinene papa ahe sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM Mathe kona kwala a ngo swi teka ku se mi ni nghenelela ka ntirho wa yena hayi a ni ngheneleli ko va hi sweswi swi nga xiswona ku ku na ntirho wa masipala ku na ntirho wa province kambe a hi amukeleni n'wana mi yingiseri loyi hleka Nakasona Mahasipukeli. hi pfukeli papa minjhani Ipfukeli va pfuxela Mathe kula mani kula na vona. Leyi na nghenela yona leyi mi nga ta na yona ka loko mi kha mi longoloxa timhaka ta n'wina ya Expropriation Act leyi nga suka bill va ka act. Yes, ku na lava va swi amukelaku ku fana ka vanhu va hina tin'wana ti-political parties ti ta swi challenge kumbe ku swi tlhontlha hi ndlela yaleyo mara lexi ni lavaka ku nghenelela ngopfu ka swona hi lexi timhaka ta misava muhaxi ti yente ngopfu ene ti na xindzuwanduwani hi mhaka ya ku loko sweswi ho vutisa ku i mani a lavaka misava ene a ta kota ku yi tirhisa yini i na xikili na swa kumeka a tirhisa misava hi vona ku ndhawu yo karhi leyi a ku yi kumeni i lava ku endla hi yona ku nga productive ku nga yimisa vanhu vambirhi kumbe wun'we ka trade wa vanhu mfumo hi wona mtwaku wu ta through this Expropriation Act wu ta kota ku kuma tindhawu leti wu nga ta kumeka ti developiwa ka tlhelo ra mfumo na swi pfumela ku hala ka mfumo Davula va ta vuyeriwa mara munhu ntsena wa ku fana na mina hi mhaka ku laveka na leswi vula capital i mali leyi fanelaka ku kumeka i sungula business kumbe bindzu ro karhi hi yona hi mhaka ku tirha misava i mhaka yin'wana yi lava vurhona byikulukumba swinene ngopfu na mbilu na vutinyiketeri hinkwaswo leswi mi nga swi longoloxaku so hi yona mi nga na yi amukela Expropriation Act loko se va yi nawu yi pasiwile yi legislate hi ndlela yaleyo mara a hi vanhu va ku tala va nga ta vuyelela eka yona a hi tsutsumeleni Gauteng ku hatlisa ka Gauteng i ndhawu leyi vanhu va tshamaku va manyanini they are clustered together a ni pfumeli ku aka province yo fana na Gauteng ku ta va na ndhawu leti vanhu va nga tani ko va ku laha hi mpandla ka switandi n'wina ti voneleni ku ti akela mitsongo ya n'wina kumbe tindlu ta n'wina lava va nga va kha va swi kota hani Limpopo muhaxi sweswi ni vulavula na ni kona xitandini na ni ta ni teka rendzo ni nghena makhwatini tinsimu leti ni tivaka ku ta rimiwa a switandini ti kumeka ti tshikiwile ti le ku khomeni mhaka ku rima swa vava swa tika swinene hi yo mhaka laya ka ku va vanhu va kumeka va koxa mali kumbe misava vanhu va ku talo va koxa mali hi mhaka ku va swi tiva ku rima swa tika swinene and loko lava ku rima commercially i fanele i va na xikili i fanele ku va na swa ku tala swi hetelelaka misava yaleyo i bindzurisa yi tikomba ku a wu yi kuma for mahala so timhaka ta misava ngumuhaxi hi mina na ti amukela mina African na swi tiva ku misava yi tirha yini mara yi lava xikili yi lava capital yi lava swa ku tala leswi nga fanelaka na swona va kota ku yi tirha kota ku bindzurisa so na loko ka norhoya ni nga tirha hi khona mani mhaka ni swi kahle ku hi a hi languteni hi tihlo ku anama hi nga yi tsongahati mhaka ku ina vuhosi va hi nyika switandi swa ku hi tshama ka swona yes i misava na yona mara ku na misava leyi fanelaka ku ka endla yini ku bindzurisa ndlela yaleyo yona hi kumeka hi kha hi nga voni vubindzurisi lebyi byi fikelela nkarhi ya ku tala ku na vanhu lava va nga xavetela tindhawu tingoveni
mara vubindzu bya kona a wu swi vona loko ku na tihomu ti kha ti nghena hi gate ti kumeka ti kha ti pfariwa kwalaha phakati kuliwa hi swin'wana a va kumeki kha swona so mhaka ta misava yi nga ha ta teka ti hundzisa xirhendzevutani xa commandrani ku ya hi ndlela leyi nga kona ku ya mahlweni ni metwe leri tlongo ri fika ri sungula ku hi poyila kambe hambiswiritano ni mitweni khetsi ri tlhela rero mi nga ta na rona hi ndlela yeleyo timhaka leti ta misava leti ka vula ti na swivulavula swo tala swi ya na hi ku i le tlhelo rihi van'wani va ri i le tlhelo swi ya na hi ku i le tlhelo rihi ra darata hi yo mhaka mi kuma ku loko ri tlhelo ra hala ra darata i ta swi languta hi tihlo leriya loko ri tlhelo leriya ra darata na swo i swi languta hi tihlo rin'wana i nongo ku Afrika wa vulavula le ka Munghana Lonene FM hi hafu ku bela wona ya 12 ni ya ka meyara wa masipala wa Collins Chavani ni lava ku ta twa ku va ri timhaka tingani leti hi lava ku va hi bula na vona a tona kambe sweswo hinkwaswo endzhaku loko hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va yimise kwini kombela hinkwerhu laha hi nga ko hi amukela sesi Lilian Hlabangwani ya sesi Lili sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM komba ndlela i xiphemu xa vumbirhi lexi ha ri ka xiphemu xo sungula i 22 timinete ntsena ku bela awara ya 13 nongona ku Afrika wa vulavula ntirhi ku tisela wona twi kusuka haleni a studio 1 hi le Masingita Mall hi la Agiyani ku tisela nongona ku walowo wa Afrika wa vulavula sweswiwani rhurhele meyara wa masipala wa Collins Chavani hi vo hi nga na vona la khansela SG Maluleke hi vo hi lava ku bula na vona hi twa ku na swi tiva ku SG yimele yini kambe hayi a ni le ka swona namuntlha kambe hi vo hi lava ku va hi bula na vona namuntlha hi twa ku va hi khomele yini ka timhaka letiya a ti hi disa mbitsi hi kha hi vulavula hi tona va ku mi nga vileli ni kona ta mi byela ku swi fambisa ku yini meyara nhlekani hi mi amukerile ka Munghana Lonene nhlekani khalanga kun'we na vayingiseri va Munghana Lonene FM a khensa swinene meyara loko mi ti nyike nkarhi wa ku va mi ta bula na hina haleni eka nhlekani lowuwani a hi sunguleni laha ka ku sweswiwani lembe ri sungurile swikolo swi pfurile tanihi masipala wa Collins Chavani mi sungurile njhani lembe hi ku languta tlhelo ra dyondzo inkomo muhaxi tanihi masipala wa Collins Chavani hi vile na pfhumba ra ku vhakela swikolo kusukela loko xikolo xi pfurile hi ti 15 mara ni nga vula leswaku hina hi pfurile xi nge se pfula hi vile na ku vhaka lewani a ka Magona hi a xikolweni xa Gijana na xa Hoji na le a ka Madonsi a Xingwedzi High School laha swikolo leswiwani a swi hahluriwile hi moya laha hi nga famba kun'we na MEC ku ya ku ya endliwa emakungu ya ku endla ku loko vana va pfula va kuma leswaku ku na ndhawu yo dyondzela aka yona leswi swi endliwile hi vo ti 6 ta January ni la ku tlhela ni komba leswaku eka mapfhumba ma hina ma ku kondletela timhaka ta ku va vana va tlhelela eswikolweni na vadyondzisi va kota ku va dyondzisa hi ku hetiseka na ku hiteka hi vile na mapfhumba yo hambanahambana ya ku vhakela swikolo leswi nga tirha kahle na leswi ka swi nga tirhangi kahle ni nga vula leswaku tindhawu hinkwato ta masipala wa Collins Chavani hi ku ya hi ti-circuit kumbe ti-clusters hi ti vhakerile hi gime timatolo ku va hi karhi hi vhakela swikolo leswiwani mo ni vula handle ka ku tipfinyinga ku hi vile na pfhumba ro hlawuleka swinene hi vile na wona ka malembe lama nga hundza kambe sweswiwani mo ni komba ku a hi tiyisile xandla mapfhumba ma hina ma vona leswaku a ma ri ma xiyimo xa le henhla enkarhi lowani na ku eka minkarhi leyi nga hundza swikolo leswi hi nga swi vhakela eButtpet leswi a swi tsakisa i ku swo tala leswi hi nga swi vhakela mbuyelo wa swona wu tikuma wu karhi wu antswa wu tlakuka wu va lowunene laha hi vonaka ku va hi ya emahlweni na mapfhumba lawani swa kondletela eka vadyondzi na vadyondzisi ku va va tirha hi ku hetiseka hi khensa na lava a hi tirha swin'we ku nga xipikara ti-member ta executive committees ti-councillors tihosi tindhawu leti a hi ti vhakela na vona a va tshinela ku komba leswaku i ntiyiso timhaka ta dyondzo ti khumba munhu un'wana na un'wana ku na ku lo khumba un'wana
a mi fani na mavito na swivongo nje Mzamani Shadrack Maluleke na vona lava va circuit manager ya Malamulele Central ya Maluleke Shadrack i ntiyiso hi fana mavito na swivongo ku yo hambana leriya ro Davuso mara hi rhandza ku va na vona hi va khensa hi ku sekete leyi va hi rhangelaka i yin'wana ya tisekete leti ti nga kuma sagwadi loko ku nikiwa mbuyelo wa ka ntanga ekhume ePolokwane as one of the best circuit in the province leswi vula ku vele ku tirheni swinene ntiyiso hi swona va ku landzelerisa swona ku va mbeke mepeni swinene vitso kumbexani swi le vitwini ku koroka ku loko munhu a tirha hi teka hi mhaka ku na vito ri xadi kumbe na mi ni cinca na mina ni va xadi kambe swi nge lungi kambe swi ri tani meyara na khensa swinene handle ka ku va kumbexani mi endlele swikolo mi tlhe mi ya mahlweni tanihi masipala mi ku mi ndla ntirho wo karhi mi nga vulavula hi wona kumbe vulavula hi wona ni nga mitwi kambe sweswo a hi vulavuleni hi swona loko ni sungula ni hundza hi la vhengeleni leri ntiyiso mingiselo Munghana Lonene FM a hi sukeli mhaka na sweswi a hi sukelangi 20 timinete na hafu ku nga si ba awara liya ya 13 awara ya 13 mahungu ya misava hi nomo wa sesi Lilian Hlabangwani ni rhurhele meyara wa masipala wa Collins Chavani kansela Shadrack Gezani Maluleke hi vo hi bulaka na vona nhlekani lowu hi nga hi vulavula ngopfu hi timhaka leti ti khumbaka timhaka ta dyondzo na leswi vutiso leswi ya mi nga ni vutisa swona ni lava ku na voho va ta ni pfuna ku swi twisisa hi ndlela leyo meyara ni khensile swinene loko ha ha ri swin'we a hi vulavuleni katsongo hi laha mi nga fambaka kona tanihi masipala ku tiyisisa na ku vona leswaku vadyondzi na swikolo leswi nga tirha kahle mi ya mahlweni mi swi tlhomatisiwa inkomo mahaxi loko ha karhi hi endla back to school campaign a hi fika hi hlangana na mintlhontlho yo hambanahambana a hi kuma kun'wanivo ku na vana lava mi kumaka a va na tiyunifomo a va na tintangu ekun'wana laha a hi tikuma hi karhi hi nghenelela hi vona ku va hi hoxa xandla ku antswisa xiyimo leswaku vana volavo na vona va ta exikolweni va mbale tintangu va mbale yunifomo ku fana na van'wanivo pfhumba leriwani ha ta ri yisa emahlweni ku na laha hi nga kota ku va hi va nyika kambe hi nga ta va nyika hi nkarhi lowu nga hetiki embilu hi tekile mavito hi tekile tisayizi ta vona ku kota ku hi tikuma hi karhi hi pfuna vana lava va humaka ka mindyangu leyi nga swela hi ravuntlhanu ra ti 17 ta January Mahaxi hi nga vula leswaku n'wana a n'wa hi tshevele holweni ya vaaki ya ka Malamulele hi vile na ntirho wa ku nyiketa masagwadi eka vana lava va tirheke kahle eka ntanga 12 kumbe grade 12 aka lembe ra 2024 ntirho lowani hi vana wona lembe rin'wana na rin'wana eka lembe leriwani eka ntirho lowu hi vulaka Matric Excellence Awards ku vile na vana vo ringana 21 lava a va kumile ti-distinctions ta 6 hi karhi hi nga katsi dyondzo ya life orientation eka masipala hinkwawo va karhi va huma ka swikolo swo hambanahambana vana lavawani top 10 ya vona hi vile na top 10 hi va nyika ti-full bursaries full bursary hi leyi hakelaka hinkwaswo mayelana na timhaka ta dyondzo ta n'wana kusukela aka lembe ro sungula kumbe first year ku ya fika ka lembe ro hetelela hi ta va hi karhi hi va hakelela ku yisa amahlweni tidyondzo ta vona lava top 10 hi tlheli hi ku va lava top 10 hi vona va nga tirha ku tlula mpimo hi ku hi na n'wana loyi a nga khoma number 3 aka province hinkwayo a karhi a huma aka masipala wa Collins Chavani eka xikolo xa EPP Minga leswi la ku u wela ka the top 3 aka province hinkwayo ya Limpopo hi vito ra Mshwani Rinono Nkateko loyi a kumeke aka mathematics na physical science 300 out of 300 leswi ya swi hlamarisile u wela ka lava hi nga va nyika full bursary
hi va nyika laptop yintshwa un'wana na un'wana wa vona leswaku va kota ku va va dyondza va tlhela va kuma a token of appreciation nchumu lowu va nga ta tshama na woho va hlambanyisa hi wona ku ku lembe rin'wana va ze va nyikiwa masagwadi leri nga tsariwa mavito ya vona tidyondzo ta vona na timaraka leti va ti kumeke i swin'wana leswi mi kumaka ku ntirho lowuwani wa ku nyika ti-award lowuwani aka lava vo sukela ka position number 11 ka fika ka 21 vona hi ta va hakelela ti-registrations aka ti-universities leti va lavaka ku va ya dyondza aka tona na mapapila se hi va nikile ya ku va ya komba laha va lavaka ku va ya dyondza kona va kota ku va amukeriwa va yisa tidyondzo ta vona emahlweni ntirho lowuwani mo ni vula handle ka ku tipfinyinga leswaku a wu ri ntirho wa xiyimo xa le henhla tihosi a ti ri kona vakamberi tinhloko ta swikolo na voho vadyondzi lava mi kumaka leswaku fika njhani meyara ka ku n'wina ku va na ntirho wa xiyimo xa le henhla mi nga ni rhabangi wu va wa xihenhla swi njhani ni nga ri kona hi leswi hi nga ta swi lulamisa ka nkarhi lowu taku but mo ni komba ku vakondleteri va ntirho lowuwani kusukela eka municipal manager na vatirhikulobye va yena vakamberi va endli ku ntirho lowuwani wu va wa xiyimo xa le henhla ho tshemba ku a hi nge endli ku xitandati xi ya hansi hi to ngetelela hi vukona bya n'wehe eka lembe leri taka xi ya henhla xitandati ku na un'wana a ni hlavelaka ku ve na siku rin'wana mi nga teka xiboho xa ku swilo leswi hi nge le ku swi endleni laha a swi yimi ni kombela ku sungula ni ya lunghisa timhaka ta junifomu ya mudyondzi loyi a ku ndlekini mera hi hlangana na swiyimo swo hambana loko hi karhi hi vhakachela vanhu ku na kun'wana laha mi kumaka ku xiyimo xi va xi nyanyile swinene swi ku vavisa ambilweni hi ku tekela enhlokweni ku na hina hi hundzile aka xiyimo xexiya xa ku pfumala hikuva vanhu va ka va huma aka mindyangu leyi nga swela se swi boha ku u boheka ku va minkarhi yin'wana u teka goza kun'wana na tsundzuka ni karhi ni huma a Khatisa High School le a Gumbani ni boheka ku va n'wana luya ni tsutsuma na yena ni famba ni ya ka Malamulele ku ya n'wi xavela uniform hi ku languta ku xiyimo lexi a ri ka xona a xi nga tsakisi ya xiyimo xo tika xexo lexo meyara ntiyiso ku loko vanhu hi swi vona swilo swi kahle ku swin'wana hi nga rindzeli ku kumbexana va social development kumbe vanhu hi fonela khala nga ta vulavula hi swo vanhu vhe mi teka xiboho kwala na kwala loko swi kota ku pfuneka hi ndlela yaleyo loko hi ka endla nongonoko lowu a mi zanga mi swi khumba mera hikokwalaho ka yini mi nga swi khumbanga i mhaka ya ku xikongomelo a hi ku swi dumisa i ku n'wi pfuna xikongomelo i ntiyiso a hi timhaka ta ku va swi tiveka loko hi hoxa xandla ka ku pfuna vana lava va nga ka xiyimo xo ka xi nga tsakisi ko va sweswi mi nga swi vutisa hi boheka ku va hi swi hlamusela a hi nga ta vulavula hi swona a hi hundzeni ka leyi yin'wana vayingiseri va nga ni vutisa yona a hi va lo ni vutisa leyi ni yi vona a ni ri nkosini le ka dokodela Thomas Chauke vhiki leri nga hundza loko se ni ye le ni fika ni kuma ku heyi a ku tirheki laha Salema hambi hi le Salema hambi hi le Saselamani a ku tirheki leswaku timovha to phejana se ni ku maphorisa ma kwihi hi ku na swi tiva ku a Collins Chavani va koho maphorisa ya swa le magondweni ku endleka yini meyara hi nga va vonangi kumbe hi nga va voni loko ri ka swiyimo swa muxaka lowa inkomo muhaxi tanihi masipala wa Collins Chavani ku fana na tin'wana ta timasipala leti nga kona kwala atikweni ra hina ra Afrika-Dzonga hi na milawu leyi fambisaka matirhelo leyiwani eka masipala loko ku ri na nkosi mi kuma leswaku wu ta lava leswaku ku va na maphorisa ya le mapatwini hi khutaza vaakatiko kumbe ndyangu un'wana na un'wana lowu vonaka ku va swi fanerile ku ta va ku ri na ntalo wa timovha ku va va tshinela eka masipala va endla xikombelo
xa ku va hi va tshinelela hi kota ku va hi va nyika vukorhokeri bya fana na byo lebyo kambe hi lava ku lemukisa ka vaakatiko ku vukorhokeri lebyiwani hikuva na hina hi hakela ti-overtime aka vatirhi na swin'wana na swin'wana hi kombela vaakatiko ku va humesa ximalani xo ringana 552 30 cents hi movha lowu hi wu humesaka ku va wu ya a ku pfuneni wa maphorisa ya le mapatwini vo tala hi kuma leswaku loko va hlangane na mikosi kumbe mitirho leyi va vonaka ku yi ta lava leswaku ku va na maphorisa ya le mapatwini emikosini kumbe emitlangwini va ta aka masipala va ta kombela leswaku hi va nyika vukorhokeri bya muxaka wolowo. ni khomeleni kwalano meyara hi sungula hi hundza hi laha hi ta vuya yisa a mahlweni andla ka loko hi ta va hi hundze hi le mavhengeleni nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku tisela wona twi kusuka haleno a studio 1 hi le Masingita Mall a Giyani hi laha hi nga koho hi bulaku na meyara wa Collins Chavani kansela SG Maluleke ta vuya yisa mahlweni andla kasi sweswo mingisero Munghana Lonene FM nongonoko Afrika wa vulavula hi ku haxela ku vona hi ri la Masingita Mall nongonoko wolowo hi ndlela yeleyo nteri ni na meyara wa Collins Chavani kansela SG Maluleke minkarhi tala meyara loko va vulavula hi timhaka ta maphorisa ya swale magondweni a ni swi teka ku kumbexani vongo fika va ta hi ku twisisa xiyimo xa ku mi ku okay laha hi le ka dokodela Thomas Chauke xikombiso un'wana wa vanhu lava va rhandziwa ngopfu misava hinkwayo na le ka Collins Chavani ni tshemba ku na n'wina tanihi masipala van'wana lava va xiximaka swinene se xivutiso ku ta va ku a mi nga swi hleketa ku hi nga tala ku nga ta na hina hi tala laha ivi mi hi tisela vona maphorisa lava ta hi pfuna hi ku a ku ri nyakanyaka laha muhaxi swa fika minkarhi yin'wana yi vula hi vonaka leswaku a swi lavi ku va hi rhambiwa tanihi masipala hi fanele ku va hi tshinela hi ya endla ku vukorhokeri byi tikuma byi karhi byi va kona swi ya hi ku timhaka toleto ti fikile aka masipala kambe ku na wo fana na nkosi lowani wu nga humelela aka tatana dokodela Thomas Chauke mo ni komba ku ni wu twile hi wa vutlhanu na madambu mina a wu fikanga atindleveni ta mina hikokwalaho ka migingiriko leyi hi tikumaka hi ri aka yona leswi vula ku loko ku ri a hi swi twile a ku ri yin'wana ya mikosi leyi a hi fanele hi ti tshinetile hi vona leswaku switirhisiwa hinkwaswo swa tshinela hi karhi hi lemuka ku vanhu lava nga ta va karhi va ta ku ta khoma va ka Chauke exikatla va ta va ri hi nhlayo ya le henhla no ni mi twile eka vula swi ve swa xitshuketa swinene hi ndlela yeleyo kumbexana a hi hundzeni ka yeleyo hi languta n'we tanihi masipala ka lembe leri se ra hela makungu ya n'wina tanihi masipala ya yimisa ku yini mi kunguhate yini hi swilo leswi mi nga byelaku vaaki swo ngopfungopfu leswi mi nge a mfambi mi nga swi vulangi hi ndlela yeleyo ka masipala wa Collins Chavani n'wana mi ngi se ri ngheni siku rin'wana ku heyi magondzo ya hina lo switarateni a mi le ku fambekeni se ni ku hayi loko no ku hlangana meyara ni ta va byela ku meyara veri switarata a swi le ku fambeni hi mhaka mpfula leyiwani swi onhakile kumbexani mi nga hi nyika swin'wana leswi mi nge ri leswi mi nga na fika la moyeni namuntlha a mi fambi mi nga swi vulangi inkomo mahaxi Butpet tanihi masipala wa Collins Chavani hi ta va hi karhi ha yisa emahlweni migingiriko kumbe tipulani leti ti endleke sweswiwani hi fanele ku va hi endla ku va swi humelela mo ni komba leswaku ku ta fikelela sweswiwani hi swi tekela enhlokweni leswaku endzhaku ka timpfula leta kahle leti hi veke na tona mapatu ma hina kumbe switarata swi le ndzeni ka ti-communities ta hina
swi onhakile vhiki leri nga hela loko ya ha ri akunene a ni karhi ni va na nhlengeletano na loyi a rhangelaka ndzawulo leyiwani mukhanselara tatana Mavikani ku va ku planiwa ku loko timpfula tixa hi fanele ku va hi nghena ehansi hi vona leswaku tindhawu ta hina ta fambeka hi karhi hi kongomisa a ku sunguleni eka switarata swo nghena eswikolweni eka switarata swo ya a titliliniki kumbe miako ya mfumo laha mi kumaka leswaku ku khitikana vanhu hi minkarhi hinkwayo ku va ya kuma vukorhokeri byo hambanahambana ni la ku tlhela ni komba kwalawani muhaxi ku hi ta va hi karhi hi yisa emahlweni ti-projects to hambanahambana ku ta fikela sweswiwani hi thorile van'wakontraktara aka ti-projects to hambanahambana ta mapatu stadium leti hi lava ku va hi ti humelerisa aka lembe ximali leriwani va ta va karhi va sungula van'wakontraka hi ti 1 ta March hi ta va hi karhi hi sungula hi ring road ya le Jim Jones eka Magona eka Masakona aka Mchipisi hi ti ring road letiwani hi ta va hi tlhela hi karhi hi sungula sports center avuwani lexi a xi hetelenyana enkarhi wo leha xi nge se humelerisiwa xi ta va na xona xi ta va xi karhi xi sungula handle ka letiwani tin'wani vo ti-projects leti ana se a ti sungurile i ti-multi-year projects na toho ti ta va ti karhi ti ya emahlweni ku fana na tihofisi ta masipala na tona hi na ku tshemba leswaku hambileswi hi ti akaka hi mali ya hina tanihi masipala yi nga ri ku grant hi ta va na tona mali ta mi tirhisa yaleyi mi hi tirhisa yaleyi hi kumaku hi tihakelo ta vaakatiko a yi akiwe hi grant hi ta va hi karhi hi fikisa emakun'wini loko hi heta lembe leri nga hundza hi pfala hi va na khansela yo hetelela tanihi ti-councillors hi kombele ti-councillors hinkwato na top management hi vhakela tiofisi letiya ku ya vona hi hexe hi mahlo ku ntirho wu fika kwihi leswi hi nga swi vona mo ni komba leswaku hi enerisiwile hi laha mukontraktara a nga fika kona loyi a akaku tiofisi na ku tshemba leswaku ti ta fika emakumu ku nga ri khale hi kota ku va hi tikhwangula kwala ko khwangula kwalano hi ndlela siku rin'wana ni te ni kha ni aka ni ri ka Malamulele ku ri na mpundzu ni swi vona ku himpela hala tiofisi hala ka DCO halawani loko mo kota ku rhurha hikuva mi tirhelaka kona sweswi loko mo kota ku rhurha laya ku nga tirheka hikuva vanhu va paketela laya a tlhelo ka patu leriya leswi swi endlaku ku ri nga ha vonaki na vukahle bya rona patu leriya ra n'we se loko hatlisani mi rhurha mi ya khwangula vanhu va ta kota ku va sala va tirha kahle mativa ni rivele mhaka nkulu a ni swi tivi kokwalaho ka yini i mana ni bako hi murivata ku nga va ku ri matle kumbe mene mi bako hi xiphume mhaka nkulu leyi ya tiroboto meyara va ri khale ti nga ri ku tirheni n'wina tani hi masipala mi ri yini hi tiroboto leti ti nga ri ku tirheni ngopfungopfu loko hi twa swiviko na le ka radio va kha va ku tiroboto ka Malamulele a ti tirhi tiroboto ka Malamulele a ti tirhi muhaxi i ntiyiso ku aka ti-township ta hina ku nga aka Malamulele na Vuwani hi kona hi nga na tiroboto kona khombo ra kona i ku lawani ka ti-township ta hina ku nga Vuwani na Malamulele hi kona timhaka ta vandalism kumbe ku onhiwa ka nhundzu ya vaakatiko ku swi humelelaka ngopfu kona a Vuwani mo ni komba leswaku laha a ku ri vekiwile ti-robots ko va rhumbe a ka ha kombi na nchumu ku tshami ku va na ti-robot hikuva vaakatiko lava va nga riku na ku tekela enhlokweni ku va na vun'winyi aka swilo swa vona va nga tikuma va karhi va vandalize kumbe ku ona swi fanele ka Malamulele mi kumaka leswaku tin'wani ta tiroboto ti-street lights solar street lights swi suseteriwile hi le makungwini muhaxi ya ku vona leswaku hi lulamisa hinkwaswo kambe loko hi karhi hi lulamisa a hi rhandza ku va hi khutaza na ku kombela vaakatiko ku mali leyi hi yi tirhisaka ku lunghisa leswi nga onhiwa hi vanhu
swi hi tlherisela endzhaku a swi hi yisi emahlweni Yeah. se a hi ta ku a hi hlayiseni nhundzu ya hina a hi nhundzu ya masipala i nhundzu ya vaakatiko leyi endlaka leswaku loko va ka va chayela timovha ta vona va va na vuhlayiseki emapatwini loko tirhoboto ti karhi ti tirha mara mo hi vula handle ka ku ti pfinyinga ku tirhoboto leti ti nga tirhiki ti ta tikuma ti karhi ti tirha hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu. mativa kwala ka ku nghene muyingiseri lama nga si fika mera a vulavula hi timhaka to tole ta tirobot yena a vulavula hi le ku rhuleni a ni twa nga ri ku rhuleni i vula hala ka ku rhuleni hala matlhelele kaya kasi hayi i vula le veri i yini a ni ku na east na yini ku fanele ku ri east rand kumbe yini kambe hi nga swi susa njhani kumbexani swi vange hin'we van'watipolitiki khale loko ma lwela ntshunxeko lowu hina hi nga se fika ku amuku hayi loko hi lwa na mfumo lowu hi fanele hi onha nhundzu leswi ndlaku na sweswiwani vanhu va twa nga ri ku fanele ku onhiwa njhe kumbe ku na swin'wana hi ku vona ka n'wina ni salele hi minete la mi nga ku yini hi ku swa vava leswiwani timasipala hinkwato ti le ku rileni tindzawulo ti le ku rileni hi ku loko va ndla leswi swo tlha swi onhiwa hi vanhu valava a hi hleketa ku kundleriwa vona. Timhaka ta ku onha ti tala ngopfu loko vanhu va nghenelelile aka timhaka ta swidzahadzahani swidzidziharisi na ku nwa swinwiwa leswi switswotswotswo se a hi ta ku hambi munhu o va a ri aka xiyimo xa njhani kumbe xa njhani swilo swa hina a hi swi hlonipheni a hi swi xiximeni hi swi hlayisa hi ku swi vuyerisa hina tanihi vaakatiko. Ku va ku saseka njhani loko ti kha ti tirha tirobot leti hinkwato meyara ni khenseli nkarhi wa n'wina ni tshemba va ta va swi twile vaaki ku na vo a va mi pfuneni ku hlayisa nhundzu ya vona hi ndlela yaleyo khenseli ku va mi vhakerile yana ni mahlweni mi korhokela vaaki ku dya ku hengeta ku khensa mina Butphet inkomo Inkomo. hi sweswo miyingiselo munghana lona FM i meyara wa masipala wa Collins Chavani va lava a va hi kha hi bula na vona va hlamula swivutiso swa leswi leyi ya tiroboto ni kantsongo ni rivele a mi ta ni dlaya n'wina vayingiseri va mina ku na un'wana ni ba ku mi rayela kule la ku nga va kumbe xirivata xi nga xi ri na mathe kambe hambiswiritano khenseni nkarhi wa n'wina sweswiwana yini ya kuma mahungu ya misava na sesi Lilian Hlabangwani loko se hi vuya hi ta vuya hi yisa mahlweni na bulo ra hina ra namuntlha hi languta timhaka leta Expropriation Act ku yi vula yini kambe ndzhaku ka mahungu ya misava na sesi Lilian Hlabangwani ya sesi Lili Nalona FM u tiyimiserile ku kaxila minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandle ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM makombandlela. Nhlekani lowunene Butphet na xipano xa n'wina kwalani Butphet mina na xivilelo nyana hi lahani ka boxa khale ka le ka metro lahani ku na van'waswimawusa lava pakaka laha tipheking loko hi ya aku xaveni lahani hi kala tipheking ta ku fika hi paka timovha hi kota ku xava loko wu paka kun'wana na kun'wana laha loko wa nghena la ndzeni i kuma ku se va ka masipala lori movha yi le henhla ene a hi swi tivi ku fanele se endlisa ku yini loko ku ri ku a swi koteka va ka masipala a va fanele va kumela vanhu lava ndhawu ku ndhawu leyi ta kota ku pfuleka hi ku a hi ndleriwa ku vona yi ndleriwe vanhu va paka kota ku xava laha so a hi kombela mi hi pfuna aka sweswi ku va ka masipala a va languti ndhawu liyani amen bazi Nhlekani Butphet mi ta ku i vuntswaka swin'wanyana mi nda ku nghenelela mhaka ya patu leriya ri suka ku hala Zangoma ri ya fika eMarivini ra paving liyani since premier a tini va fika va vulavula va ku ra sayineriwa ri herile patu hambi ri nga se hela na namuntlha na sweswi ra ha yisiwa mahlweni kwalaha mi nga ri vona ko Butphet laha ri joyinaka leriya rin'wanyana ra ku ya le Titele hi kwala va nga fika va hetisa koho kasi hala ndzeni halaniwa a ku na paving a ku na swibulowani switina swi ko va veketerini la matlhelo mara a swi le ku heleni ende a swi ha tikombi ku swi ta hela inkomu Butphet. Nhlekani muhumelerisi na Butphet ni vona ingaku hi ya hi onhetela swilo ku ya mahlweni tanihi maAfrika-Dzonga right mukontraktara hi loyi wa ta tikweni kumbe wa ta ndhawini a fika a endla mbotsa kwalomu mapatwini sweswi va swi hlayisaka xiswona ku fana na ro patu reri ya Vengeri shortcut ya ku ya Apollo
ku tlhe ku vitaniwa president ivi president a pfaliwa matihlo va kha va swi vona. Why they didn't tell him same time ku vanhu va lavele ku hembeni? Why va nga actang same time amahlweni ka president vanhu va lavele ku hembeni va ta ri helanga mara va yimela ku va ta byela Botpet okay Botpet a mi nga ri kona ka swilo sweswo n'wina se sweswiwani leswi n'wi mi fanele mi endla swona i yini sweswiwani hikuva swilo leswi swi endleke la vona va nga kona va tsandzeka ku teka action same time ku ri nkarhi wun'wana ho tolovela ku rila kahle. Hi na tindzimi na mindhavuko yo hambana. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Isweswo mingiselo Munghana Lonene FM nogera ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Tolo ku hume hungu ra ku president va sayinile nawu wa timhaka ta ku averiwa ka misava va wu vitana expropriation bill lewu nga hetelela wu va nawu endzhaku ka loko president va wu sayinile hi ndlela yaleyo. Se hina swa nawu hi swi tivi ku na lava swi tivaku ku endlela ku na ku hi ta wela ka va lava gungulaku kumbe va seketelaku swi lava hi swi twisisa kahle ku kahle va ri nawu lowu wu vula ku ta endleka yini la Afrika-Dzonga. Swi vula ku laha 207 loko munhu a ku lava i to ta teka kumbe ku ta endleka yini ke. Se hi amukeleni mutivi wa nawu advocate Ntsako Baloyi i va nga ta hi pfuna ku twisisa mhaka leyi kantswa. Advocate Nhlekani hi ku mi amukerile na ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Hayi Nhlekani Botpet na vuyisela mi lerintshwa hi xoti na lava yingisela. A ni nga mi twangi kahle a ni twi ni mi twananyana kule se ni mi twa kahle mi ni vuyisi na mina ka lembe lerintshwa. Kahle ngopfu Botpet na mavele mavonini hayi mhaka kahle swi ri mi nghene kahle. Mi vone swa mavele ntsena a vona swa home light. Ne mi twile advocate a hi sunguleni laha. Tolo loko president va sayine na wumbisi wu va nawu ku ve na swivulavula swo tala ngopfu mavandla ya tipolitiki va ku hina hi ta ya khoto van'wani va ku ha ho tlhelela ndzhaku kahle nawu lowu wo vula ku yini kahle. Botpet mi ta tsundzuka timhaka leti ta misava letiwani ti huma kule ngopfu ti tlhelela ndzhaku kwale ka van'wani va valava timhaka to tlhela ka vo 1652 nkarhi wa John Van Riebeeck mara nawu loyi hi nga na wona kumbe constitution leyi hi nga na yona section 25 yi tlherisela ka 1913 se ngomindle history xikolweni Botpet so hi nge ngheni ngopfu ka history sweswo swi no nyika background ya ku loko hi ze hi fika nawu lowuwani hi ta huma kwihi. Yo ni fanela history andlangi mina dyondzo yaleyo. No hayi kahle mara loko mbalavula mi tshisa ngopfu mi landzela ngo ene ma hi lava na swi tiva se swi tiva hi mina Botpet ene ni pfumeleni ku ri a ni mbutisi mi nga ni kaneli. Se ka nawu lowuwani laha hi nga suka kona Botpet i timhaka ta ku position ya hina leyi ku nga section 25 yi vulavula hi yona kumbe yi khumba timhaka ta expropriation of land without compensation. So issue the main issue hikwalaho ka ku without compensation in my constitution a yi vuli swona sweswo yi kombisa kahle ku ri vinyi va misava va fanele va consultiwa ku fanele ku va na fair and equitable value leyi yi langutisiwaka ku ri vinyi va misava kumbe lava va nga va vuriwaka vinyi va misava ka nkarhi wa sweswiwani va kota ku ri va compensatiwa. Se lexi leriwaka xikulu i that part ya without compensation. Se nawu lowu nga pasiwa tolo hi president Botpet i timhaka ta ku wa vula ku ri without compensation mara loko wu vula sweswo ku na swipimelo kumbe leswi vuriwaka ti-special conditions lava nge loko ri ku loyi a nga a ownaku misava yeleyo kumbe misava yeleyo yi tekiwaka loko ri ku a yi le ku tirhisiweni kumbe yi endliwe leswi va nge hi xilungu abandon kumbe a yi le ku tirhisiweni ve ve na compensation. Loko ri ku a yi na value ku nge ve na compensation. Loko ri ku misava leyi a yi kumiwe hi tindlela to ka ti nga tshamisekangi ku na compensation. Se i swilo leswi nawu lowu wu swi pimapimaka leswi swi nga tsakiseki mavandla yo karhi
lama ma voya mala ku tlhelo nga ku ri bona a va lava ku ri a ku fane nawu lowu vula kahle ku ri without compensation full stop. So yo leyi nga kona. So nawu lowu nga pasisiwa Botshet wu pimapima hi ndlela yaleyo ku ri misava loko yi expropriatiwa yi tekisiwa ku yini, ene xikulu ka nawu lowani a wu langutana na nawu luwa wa 1975 hi tlhela ka history futhi Botshet ku ve na nawu lowu nga pasisiwa hi nkarhi wa apartheid. Nawu luwa loko mu languta kahle mu hlaya kahle a wu nga ri na ntwela vusiwana hi mhaka ku ri mfumo a wu controla misava. Loko wu fika wu mi susa wu mi tekela misava a wu vula ku mi ta mi nyika 2 rhanda a mi susa la hela ku ndla farm a mi susa la hela ku ndla farming. Nawu lowu nga pasisiwa tolo a wu lava ngopfu ku khansela nawu lowu wa 1975. So hi xo xikongomelo lexikulu ku lunghisa matirhelo ya nawu lowu wa 1975. Ene xin'wana xikongomelo xikulu xa nawu lowani xa vumbirhi a ku ri wu guide constitution ku ri constitution mhaka a yi clarify ku ri special conditions leti nga ti vula ti ri yini. Se a wu tisa ku ri wu ta wu fambelana na constitution ku ri loko swi ta ka timhaka ta expropriation ya misava yi fanele ku tirhisiwa ku yini loko swi kha swi sweswo. Ni pfumela ni makwalano. Se loko wu pasile wu te tani wu cinca yini ka mina ni nga ti tshamela ka manghena purasini kumbe swi ni khumba kwihi ka munhu ntsena? Ka munhu ntsena Botshet mi ta tsoniwa ku ri ku busy ngopfu a ni tivi ku hala ka n'we a swi fika na ku busy na timhaka to claim misava leti nga sungula hi vo 1998. So loko ti kha ti fambisa sweswo mi ta tsoniwa karhi ku ve na nawu lowu nga pasisiwa wa 94 wu vuriwa ku Land Restitution Act, ivi ku va na un'wana wa 96 wa Land Reform, ivi ku va na un'wana wa Land Resolution for Agriculture. Hinkwayo milawu yaleyo a yi lava ku lulamisa ku ri a ku tlherisiwe misava ka vinyi va yona. Se loko ri n'wina Botshet mi tshame kwaleyo mi tshama kona ka N'wamahingena mi ta languta ku ri hi vo 1950 something 60 something mi tekiwe hi ti-GG ni tlakuriwa miaveko ko karhi. Se liya yi vuriwa yini a ku ri forceful removal. Se milawu liya ni nga yi hlaya liya a yi pasisiwa ku ri ku va na ku compensate, ku va na land reform, ku va na ku tlherisela misava ka vinyi va yona. Vinyi va yona ka kahle loko se hi ta vulavula hi vuphara Botshet i timhaka ta mitiko na mulungu sweswo. Valungu va ri a va tlheriseli misava aka vantima. So milawu leyi hinkwayo na lowu wa tolo wu zama ku langutisa sweswo. So ka n'wina mi nge vi munhu ntsena loko ri ku mi tshame kwala mi tshama kona Botshet mi nga swi tivi timintsu ta n'wina a ti ri kwihi. Ka kokwa n'wina loko mi ze mi tikuma la mi tshama kona ku humelele yini. So leswiwani mi fanele loko mi ri munhu ntsena mi pfuleka mahlo mi swi langutisa ku ri swilo leswiwani loko mi ri muntima swi fanele swi mi affecta hi ndlela yin'we kumbe yo hambana. So kwalaho ka ku ri mi ta swi tsundzuka loko ni nghenisa timhaka ta ti-restitution of land claims kumbe ku claima misava, vanhu va ku nyikiwa timali, vanhu va kuma timali. So swi fika kwalaya ka ku ri loko mbhunu luwa wa le farming leyi nga le Valdezia leyi a fika tekeriwa fama liya hi mhaka a ku ri na vakokwa hina layani hi hakeriwa mali muni. Se laha va nge va mali va ta va yini no compensation. Ivi se nawu loko wu ri yini yi ri hoyi no a hi languteni ku ri a ku humelela yini ka misava leyo i yi tirhisa yini, market value kumbe loko se wu value currently i mali muni ku hi ta kota ku nga hakela mali yaliya. N'wina either mi ta tekela misava liyani mi ndlela leswi mi lava ku endla swona, kumbe mi teka mali liyani mi n'wi tshika na misava liya ku va ku ri na compensation hi ndlela yaleyo. Hi leswi nawu lowu Botshet wu lwisanaka na swona. Se ku n'wi munhu ntsena hi leswo swin'wana mi fanele mi hatla swi lunghisiwa mi nga vi munhu ntsena loko matala ku nga vulavula mi kutani leswi endlaku ku ndza ni vutisa ku swi khumba nyana i mhaka ku loko mo yingisela ku na mavandla ya yimela ku hina vantima ku nga mavandla yo fana va ATM va EFF ani mangeri nawu lowu a wona lowu ani ivi mi tlhela mi langutana lava va yimela ku ri va nhlonge yo basa na vo ve le ku vileleni.
swi vula ku a ku na loyi a nga le ku tsakeni mase hi yo mhaka njhani ku mi vutisa ku kahle kahle me ni nga mbuyangwani ke wona ke we ni khumba njhani a ni fikise sweswo ka mhaka leyi advocate ya twala ku mi hindisa na ku hindisa van'we vayingiseri ka timhaka teta ku ri why ku ri na mavandla hinkwawo ya tikomba ya kokela tlhelo no tisa ku swa humelela ku ri va kokela tlhelo mara swi tirhisini hi swikongomelo swo hambana loko hi langutisa mavandla lama ya valungu katsa na yo DA leyi nga ka GNU yi le ku lweni a yi tsakangi ene loko yi nga tsakangi kumbe yi khomeni kwalani mi ta sungula kona kwalani ka ku miri DA yi le ku lweni a yi tsakangi kambe ni pfumelele ni sungula no hundza ene mavhengeleni hi kota ku basisa loko se hi hetile hi ta kota ku vuyisa mahlweni na advocate Ntsako Baloyi endzhaku ka loko hi hundze hi la sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM na kona ku Africa wa vulavula advocate a hi yiseni mahlweni a mi kha mi kombisa milawu ta hi pfuna ku twisisa ku hikokwalaho ka yini hala na hala va kha va vilela ivi mi ku DA yona leyi nga ka GNU yi rila ku ya court mi nga ya mahlweni. Alright. Yeah, a ni la kombisa mavonelo yo hambanahambana ku ya hi ti-political party leti hi nga na tona na leswi vona va tsakelaka swona. Se xo sungula loko a na kombisa mhaka ya DA a yi tsakangi loko yi langute timhaka ta ku ri loko valungu kumbe mabunu va tekeriwa misava ku kha ku kombisiwa ku ri ku nge vi na compensation ene la i timhaka ta ku matsoniwa loko ni hlayi nga ku swiyenge swinharhu swa ku ri loko misava leyi swi kumeka loko a yi tekangi kahle ku nge vi na compensation loko ri ku a wu yi tirhisa se heteka ku nge vi na compensation loko ri ku yo tshama a yi le ku tirheni nchumu yi nge vi na compensation se valungu kumbe va DA va kombisa ku ri number one loko ikhonomi na ti-investors va twa ku ri nge vi na compensation va chuha va ta tsutsuma South Africa lava fanele va ta va ngeti hi mhaka ku ri mi ta tsoniwa situation ya le Zimbabwe ku valungu va tsutsumile valungu hi ko tala ku nga ti-investors leswi va nga swa cinca mara ni pfumeleni swi vekisa sweswo so a South Africa mabunu va ri kumbe valungu va DA va ri a hi lavi another Zimbabwe lawani mhaka ti-investors ta tsutsuma leswi ikhonomi ya hina yi nge tshamiseki a hi ri ku nyikeni as a GNU ku ikhonomi yi tshamiseka mara se hi lava ku tlherisa vangako ivi xa vumbirhi va kombisa mhaka ya ku ri okay hina valungu hina nga khoma misava se loko ku ri ku i ri hambi i hakelo na mfumo i nga se heta wa swi kota no ya rejistara misava ya hina a swi tshamisekanga sweswo a ka ha ri mafambiselo lama ma nga kahle swi vula ku va twi nga ku yini va ta fosteriwa ku va fanele va tekeriwa misava hambi va nga swi lavi kumbe va nga se hakeriwa va nga se compensatiwa so hi swin'wana leswi DA yi nge hi fanele hi ta court and va kombisa na mhaka ya ku ri nga ku consultation ka ti-province NCOP a yi fambanga kahle so hi leswi va kombisaka swona va DA sweswo se loko hi ta hala ka vaboti wa hina hala ka vo EFF na va MK va EFF mi ta tsundzuka since 2017 va kha va lwisa timhaka ta ku section 25 leyi tirhanaka na timhaka ta compensation ya misava yi fanele yi ndliwa yi ntikiwa ku nga vi na compensation so va EFF va vula leswi swi vula leswaku va too radical or robust hi mhaka ya ku yini loko va languta va tlhelela ndzhaku va languta leswi na swi vula swa ti-GG ku ve na forceful removal se na vona va ri hayi a hi beni tifi hi tifi lawani why hi fanele hi xavelela munhu ka swilo leswi a nga hi tekela i hi tekele misava hi nkanu sweswi hi lava misava hina back a hi nyiki a hi lava ku n'wi nyika nchumu so that's why va yeso va kombisa ku yini hayi nawu lowu nga kona lowani a wu hi nyiki nhlamulo ka swilo leswi hina hi nga swi koxa hi 2017 loko hi ze hi ya palamende hi ku ri vumbiwa section 25 a yi cinciwa so i nyimpi ya EFF leyi va taka na yona so vanhu vo fana na MK Botlet va le ku ngheneleni na vona va tlhe va teka another step hi mhaka loko mo cheka constitution ya hina section 25 subsection 7 yi kombisa mhaka ya ku ri timhaka ta misava hi ti languta until 1913 kumbe hi sungula ka 1913 hi ta haleni se va MK va ri no
a hi tlheleni kwale ka 1652 loko fanele big ata hi laha ka hina kusuka kwale se ENK yi ta ku na mavonela ma se va ri nawu lowa a wu ngheni na se ai leswaku sungula ka ku na langa ta enela musikuta se loko ku va vanhu va nga enetiseki va kutani swi vula yini hi ku nawu se wu sayiniwini nawu swa endleka ku nawu wu va kona wu kutani i vutlhe wu va ku a wa ha ri nawu no ko tala a swi tali ku humelela because vothethe sweswiyani ku DA kumbe na man'wani mo teka xiboho xa ku maya court va fanele va hlamusela hikwalaho ka yini vo fanele va hlamusela timhaka ta ku ri a ku va nga na mafambiselo ya consultation aka ti-province se loko vo prova sweswo lexi nga ta humelela ku thethe timhaka ta ku ri court you go okay hi mi nyika 2 years kumbe 24 months na lunghisa public participation aka ti-province ivi loko mi hetini na wu ya mahlweni so sweswo a ni hlamula timhaka ta ku ri a swi talanga ri wu tlhelela ndzhaku nawu loko u zo pasa heteleliwa timhaka ta va EFF na MK vothethe swi ri vona xa vona a va yi mahlweni va lwisa leya ya ku ri position yi cinciwa ku ya hi leswi va swi lavaka swona because vona a va lwa ngopfu na nawu lowu va ri nawu lowu a wu vulavuli nchumu wa ha fana na milawu leyi hinkwayo ri kona wa ha fana sweswiya va swi lwisaka constitution a swi cinciwi so emele ya vona yi ta boha ku ri yi focusa ngopfu ka section 25 ya constitution ku a ku cinciwi section 25 ya constitution ku yini ku nga vi na compensation laha misava ya hina tanihi vantima back valungu va nga hi tekela a yi vuyi kahle hi leswi nga mayelana ku mhaka leyi kambe misava leyi nga tekiwa yi fanele yi vuya back hi kwihi hi le ka ribungwani ku vuyela kwihi ni vula leswi hi mhaka ku vo tala va lava va nga koho kwale ka mavandla lama ya tipolotiki swi nga ri na mhaka ku hi rihi vandla ra koho va na mapurasi se va vula ku na hina hi fanele hi ya kwa mapurasini ya leriwani purasi a ri vuyi i ri kumise ku yini hi ku hina a hi swi tivi na ku mali yo xava leri purasi i yi hlengelete njhani vumbhoni bya ku yi fambise ku yini yi ze yi va na mali yo xava purasi leyi a hi swi tivi se swi na swi swo tala se ni le ku vutiseni ku leyi kasi misava hi vulavulaka yo yele kwihi leyi va faka vothethe loko hi ze hi ta tikuma hi tshama ribungwani hi fike tindhawu to hambanahambana vo Thabalala kwala Venda kwala ene loko mo ya Venda ku tele mapurasi vothethe loko mo jikajika mo kuma mapurasi lamaya ene ni khumbe na timhaka ta Valdezia loko mpfana ya ilimi laha mapurasi ndlela leya hinkwayo liya mapurasi lama a ya vantima ya valungu question i ku loko mulungu a nga ta fika laya a va na purasi ndlela leya hinkwayo fika le Vuwani le kusuka le ilimi le ene a ku na yindlu a ku na nchumu i kume njhani misava liya a ta a huma kwihi so hi laha EFF nge a va hi nyiki misava ya hina beke hi la ku tshama a va hi nyiki misava ya hina beke hi la ku ndlani hi la ku rima na hina ha swi kota ku rima so ku vulavula se swi vula ku se swi vula ku hi ku ya hi n'we sweswi loko ka hetisela advocate miri leswin'wana mavandla va vulavulaka a va vulavuli kambe leswi va fanele va swi tiva i ku ndlela leyi nga va tirhelaka ku ya mahlweni sweswi hi loko va tlhe va ya lava 2/3 leyi ivi va cinca section 25 leyi nga tsandza ya ku ha yin'wana ndlela ku laveka yo 2/3 ku va kota ku va fikelela sweswo and that's why va ha tula va bana huwa va ya mahlweni kulukumba Ramaphosa va hetini ntirho wo ya mahlweni a va ha tlheleli ndzhaku ina va vula a va ta fika kwalaha ku ri ku nga vi without compensation mara loko ri ku mavonelo ya vona ku hetisa mina a va lavi swiyimo swo fana na Zimbabwe leswi swi va chavisaka i munhu loyi a nga focusa ngopfu ka economy agricultural farming ku na mhaka ya ku loko hi kha hi ta namuntlha i farming yaleyo Ngulumba Ramaphosa swi langute kahle hi ndlela leyo kumbe na ANC yi swi langute kahle sweswo ntirho wun'wana Mzandile a kha a vulavula hi tlhelo ra ANC ku ri lexi i step 1 xa ku hi lunghisa framework leyi nga ta fambisana na section 24 ya constitution
phase 2 hi tata manje ni languta kun'we man'wani mavandla mirhi yini hi timhaka ta without compensation se ka ha ri na makungu ya ku a va ta va tshama hansi na woho tiphati leti hinkwato va va yingisela ku mirhi swi lava ku endlisa ku yini endlisa ku yini maybe miehleketo yi nga hela yi hlanganini kun'wana ku va na ku compromise ive section 25 yi cinciwa kahle but still yi ta lava 25 loko va nga twanananga a ya ha ta tshamisisi swi ya Bothwell. Advocate Nkenseni nkarhi wa n'wina ku hela ka vhiki lokunene mi lunghisa swa vhiki leri taka hi Mugqivela kambe hambiswiritano sweswi va na ku hela ka vhiki lokunene. Okay sweswo mingisero Muganga FM 12 timinete ku bila awara ya 13 ni hlwerile ku ya ka Sesilili a hi tweneni Sesilili ku va ri yini ka mahungu ya misava ya awara ya 2 ya Sesilili sweswo mingisero Muganga FM na ku Afrika wa vulavula hele mhaka ya va ka hina misava leyi ku vulavula ku yona hi hi ndlela yaleyo ntshava ku i yin'wana ya timhaka leti u nga tsakelaka ku va u angula hi yona hi ndlela yaleyo ni kume papila la papila leri ta rhumela ka general na va surgeon records papila leri ri nhlekani n'wina va ka Munghana Lonene ntshemba email leyi ta mi kuma mi ri kahle mina ni le ku twisiweni ku vava hi leswi nge le ku humeleleni haleni a tindhawini ta Noblehoek ka Msengi va nge ku na nkulukumba un'wana a nga khomiwa kumbe a hehliwaka hi timhaka ta ku pfinya na ku tshova tiyindlu nkulukumba loyiwani vaaki va vuye va n'wi khoma ivi va tlhela va hetelela va n'wi khoma se loko va n'wi khomini ivi a ya xibedhlele loko a ya xibedhlele laha a tshunguriwa kona ku vaviseka lokuya maphorisa va ndla sweswi va nga duma hi swona va n'wi tshika a famba se vaaki va ngeri va n'wi vonini a kha a jikajika kun'wana la ka Ndengeza a Ndengeza sina va Babangu na va Phikela kambe va tlhe maphorisa va tsandzeka ku n'wi khoma se va ngeri sweswiwani maphorisa va ri hayi mi nga ha hi foneli mi nga se n'wi khoma mi nga se va na vumbhoni bya ku mina yena se va nge vaaki va ta tlhe va teka na va veka mavokweni ya vona ivi va ku hi swona se va ngeri vaaki va vileri lava vilerisa hi timhaka to toleta ku hikokwalaho ka yini munhu loyi a kha a va nyumbukela kwala na kwala mingiseri a nga rhumela papila rorolero sangeri la ku pfuniwa i tsale na nomboro ya yena ni ta yi rhumela Ncindani ivi a n'wi lava hi n'wi twa ku kahlekahle i ri yini ivi kusuka kwalano hi ta vona ku va maphorisa va ri yini loko xiyimo xi tatani va tshika nkulukumba loyi a kha a tshama a phunyuka kumbe ye phunyuka va mphethe na ku na mingiseri un'wana hi loyi la moyeni a hi n'wi twenini ku yela u angula kwini ni hlekani mi amukerile ka Munghana Lonene xinyinciritano a hi papa mpfukeni hi va tome hi nga vona ku poti ri tshuri hi mhaka ya misava laha swi nga onhaka kona khalango valungu va hi bohili hi tiketani nkarhi wa ha ri va pfumela se hi vulavula hi vumbiwa mativa loko mi khe mi famba advocate na mutha va bila a ni lava kona ngopfu ku fana man'wani masiku loko mi khe mi famba kwalaha Venda ma ku vona Venda na va Valdezia loko mi ku Van Vilden estate borderage right ivi ke loko hi languta le ndzhaku khalanga ku hi fikisiwe njhani ka xiyimo lexi hi na va ka ntimeni sweswi ku na vakhegulu va nge le ku yingiseleni ku twa ku ma tsundzuka mhaka leyi a mi tshama mi khe mi vulavula hi yona moyeni ka timhaka ta ku rilisiwa ka hi timali ka marhumbi hileswaku munhu ni tsakisiwe hi xivutiso xa n'wina lomu ku hi yihi misava leyi fanele yi tekiwa na constitution leswi yi nga tshamisa swona loko mi twa EFF yi hayi a yi cinciwi ka section liya yi nga vulavuriwa liya ivi leyi nga sayiniwa yi ku no a ku cinciwi a ku loko constitution nge se cinciwa a ku langutiwi swivangelo swa ku hi kwihi tindhawu leti kumbe hi xiyimo lexi xi pfumelaka munhu a tekeriwa purasi ra yena a hi tekeni mulungu kumbe bungu loyi mi nga swi tiviku kumbe hi ka kusukela ka 1652 vo fika va ku thumba vanhu hi to yo thumbiwa hina va fika va teka na tiko hi sala hi lo tshama a hi yini a switandini leyi leyi na ku yi kandziyele ku mhaka leyi yi anamile karhi hava nkarhi loko mi languta munhu loyi a nge le a xitandini hambi hi le tirasini ka manghena langutani mavito lama nga thyiwa va Green Farm va Rotterdam
va planje kwalomuya hileswaku va vhele va siyana mavito ivi ku nga ntima loko a nghena exitulwini hi languti ntshunxeko hi tshika ku languta timhaka ta misava mara a swi na mhaka a hi languteni la loko i tshama ka N'wamankena kwala va ni yingisela ko va yingiseli languta xitandi xa wena u hava lexi venge i title deed vun'winyi bya misava ya le engele ka yona loko u ya ka ABSA kumbe tibangini to karhi i fika ku no ni kombela mali yo karhi ni na ndhawu kumbe xana ni na 2 hectares handle ka laha ni tshamaka kona mi kuma ku yo mbuyangwani i khomile lexi nge i permission to occupy PTO na switandi swa hina swo tala hi swi kumile leswi venge Springbok a ku humesiwa hambi 5 rand lembe ka makwangala ivi papa wa mina va ni xavela ndhawu across the road la ka hina va tlhe va ni xavela xin'wanyani le a xikontirini kusuhani na va GV a swi chavisi ku vula sweswo Khalanga ni hava PTO ni xavi hi 1000 xa hala xikontirini kusuhani na va Dallas kambe sweswi Chuchululu a ni ku ni la ku endla business ku tsandzeka ka mina ni nge vutisi ka radio mara na ta vula ku no ni hava vun'winyi bya misava that's why mi kuma ku no na tihosi swi va tlhela matluka kota munhu lomu a ta ku hi kona a fika ku no hi le 100 rand kumbe 10,000 ni lava ku endla purasi ivi a endla mara na yena u hava vun'winyi bya misava se swi leswi onhaki khale mara a hi vuli ku vanhu va fane va karhala loko mi languta constitution ANC leswi a yi yimela vantima ya ha ri na matimba sweswi ku na va GNU that's why ku cinca constitution ku vula ka Mhleri swi ta tika hi ku sweswi se ku na va GNU ku kuma 2/3 majority lava masita ku vanhu vo tala na lava nge le ka ANC va protector masita ku va vo tala va nga na mapurasi loko no mi nyika xikombiso xa phalaphala loko vo vutisa ku no Cyril u huma kwihi va ku huma Anjelelo no nyika xikombiso i va vutisa ku i tisi ku yini mara kulukumba wa xikwembu no hleketa ku na yena u fika a manyukuta ivi a nakisana mara i maxubi ma ka mani loko hi ya hi vantima hi le ku cangayeleni loko ni nga ta vulavula hi timhaka ta vakokwani ka xithelani hi ku hetisela ka xithelani kwale ka Xikunda ndhawu liya a ku nga na masimu mi famba mi za mi ya humelela kwele ntomeni ku yima ku matrafiki leyi a ku ri purasi ra kokwani xithelani wa ka Makhuvele se loko se hi ya endla ti-claim va mhani lava a va tshama kona na vakokwani va endla timali ta le marhumbini leti va nge se ti kumaka na sweswi yona yixa lero se ku ta landzeleliwa ntila hi wona mani i suka kwihi a wu tshama kwihi i ti hi GG i fumbiwa i suka kwihi ni twa va ku hala Venda mtititi wa original o hala Venda lava nge le ka mtititi leyi wo koka kokiwa se a ni tlharihile loko van'wani va famba hi ti-GG van'wani va ya hala ntlhaveni that's why mi kumaka ntlhaveni na sweswi ko va na tindhuna leti va ngo cincana ku tshama exitulwini vo rotate hi mhaka yini hi ku pfumala byo vun'winyi ni vona lava va ka ku na van'wanyana hala nkowankowa ve i ta misava ingaku vantswa ni swi tiku va swi ndlisi ku yini ingaku va na vun'winyi bya misava ni vula hi ku tikela ka vuhosi lavan'wani ho va valanguteri hi hava nchumu and a ni ri nawu lowu wu ta hi tisela swo vonaka na kwale ku hi ri marhumbini hi hava title deed ya le marhumbini wena Khalanga a hi na yona lero loko mun'wana u fika a vula ku no before n'wina mi tshama a ku tshama va ka manimani hina loko va ka Maluleke hi suka le phakati a hi le ka hina la tibodara a ku ri hava ivi laha Kruger National Park valungu va fika va biya hi le ku cangayeleni ku vakokwani a va tshama kwala loko mo vutisa hosi Ninga va swi hlamusela kahle va nga na xifuva na va ka Makuleke lero laha swi le ku kheni ka matluka swi mahangalasa la mina yo yimela ku before ni fa i xiyenge xihi lexi xi tsanana xi nga ta implementiwa hi ku la loyi i na misava kumbexani vana va hina a va ta sala va endla mabindzu ku vula ka khosa loko ku no phela sweswi misava yi laveka ku endla leswi nge economic development hambi u endla purasi hambi u endla yini vuswikoti hi ta byi vona siku rin'wana Khalanga u ta vula mina ku leswi a ni swi koti ni nyiketa ni nge lavi vuswikoti namuntlha sweswi wena Khalanga sorry Khalanga ku mu onha moya hi swona ko vanhu va le Boksburg mi nge le ku tshoveleni ti-robot hinkwato ka ha ri hara yiko kwale alright sweswo mingisero Munghana FM na ku Afrika wa vulavula hi ku tisela wona T kusuka a Masikita mode hi laha hi nga kona mingisero Munghana FM makomba ndlela a hi koti wena u ri yini timhaka tingani 0860 002543 kambe ke un'wana mingiseri hi loyi nhlekani Butet. Papa mina mfokeni. Kona mnjani? Epokeni. Vulavula na Mathanzima la ka Madonsi. Mathanzima. Mathanzima ka Madonsi extasini. So Butet ma vona hi ku ya mina misava leyi ta vulavula hi yona leyi yo ka yi nga ku yi nga tekiwa ma vona ni vo ku na mapurasi man'wana kwala tlhelo ka patu loko sweswi a va kha vulavula swona advocate mi kuma ku munhu ya 50 hectares a nga thola munhu u lo fuya swiharhi
wa fika swiharhi a ku na purasi leri a ri le ku wiseleni ka vaaki nchumu hi ku a ku na vatirhi se ma vona mapurasi lama ma nga ku tirheni lama ma nga fiti mo ka ma fanelangi ku tekiwa ma lama hi endlelaku swakudya lama na swi vona ku ma kahle ngopfu mara purasi mpela munhu a fika tsema 100 hectares a fuya tihonci nhova a ri yexe a ku na mutirhi a ku na nchumu leswiya mara hi wona lama hi na swi hoxeki ngopfu vanhu va pfumala tindhawu to tshama wa swona hi lo man'wana hi lo tsimbana ka hina mi kuma ku mi 5 mi 20 a mutini wun'we hi mhaka ku a ndhawu i mana ngete ku a ndhawu ka ha raha tindhawu la xitandini lawa ka ha raha yini ka ha raha yini mathandzimi ka ha raha va tindhawu ta kala na hambi swona swilahlo swa hina swi tele ku le ku lavekeni ka ndhawu tindhawu leswo a ra ha chumu mara munhu u teke purasi hi vutlheke 100 hectares a fuya swiharhi ntsena a ku thoriwangi munhu maka loko va nga ku ri na vanhu va nga thoriwa a ta swi vona ku benefita van'wana na van'wana vanhu a ni swa ha kula swa ha tala swiharhi sweswi va nga fuya loko se swi tele i ta thola vanhu vutlheke leswiya kula hi yona misava leyi kahlekahle a yi fanele yi tekiwa leyo tani ma swona swa vava leswi hi vutlheke loko mi tshamiya kwala patwini i mapurasi ma swiharhi ntsena ku hava munhu ni metweli boto wa mina ni khenseli swinene ni vafambisa sweswo mi yingiseri 0860002543 i khometse vutimina tintsena yisi ba awara ya mbirhi hi kuma mahungu ya misava na Cecilia Nhlabangwana mi kusuka kwalano me ni fambisa leswi ku na van'wani va ni tshembisa ku khokhu se va pfa va ni kavanyeta loko se ni kha ni vulavulala se hayi va ta yi landza loko va nga yi kumi hala swi loko va ta yi landza kambe misiritana hi amukeleni un'wana mi yingiseri loyi Nhlakani enhlekani Bothphet na vayingiseri minjhani ku pfuka hi pfukeli papa mina minjhani n'we hi pfukeli okay mina n'wana Mandayina la a tlhelo ka pavement ka Gongwe ni la ku vulavula hi misava okay papa misava leyi ni vulavulaka hi yona hi nga susiwa le Aztec Refinery le ku nga akiwa damu ra Medley Thaba hi ta a tikweni ra ka Gongwe ku ta fika namuntlha sweswi rhwale hi ti-GG a ku na loyi a nga yimela hi tiva ku ri swi ya kwihi swa tiko ra hina ra ka Gongwe hikuva va hi susile leni va tlhela va aka lokixi kwala tlhelo ka roho namuntlha va ta hi veka la ka Gongwe ku ri ku ndhawu liya a hi ta va hi tshamile kwala va nga veka vanhu koho se a swi twisisi ku famba yini swi ya kwihi swa tiko ra hina sweswi se hi kombela ku pfuniwa. Hello? No, ni metwele papa ko va hi ku timhaka ta misava ti na mintlhontlho yo tala ngopfu ti na mintlhontlho ya tala to ni metwele papa a khensa swinene ni ku tivutiseni ku timhaka leti ta misava kumbe mi ni nga ti twisiseki kumbe ku nga va ku ri na swin'wana ku hundza kwalani hi ku kavula ku na lava nga na vun'winyi bya misava va nge misava leyi ya vona fanele ka va nghena purasini ya hina misava leyi a hi nghenisi hayi ya hina kambe lomu kun'wana lomu mi tshamaka kona tindhuneni na yini na tihosi na yini ti-custodian vanhu valava mina o hlamala no khwa mi humesa ti-100,000 ti-50,000 mina vanhu va nga loko humesa ti-50,000 va kha va nyika munhu wo ka misava yi nga ri ya yena va tshembe yihi va twa ku ndhawu liyani yo xava ni fiki ni humese 50,000 yena ene ku yena mi ta voni loko a nga mi niki rasiti kambe ni nga nga nxelela tihosi misava ni sorry ni tirha na hosi phela la se ni nga tlhela tintambu ta mi ti nga connectiwi kahle kambe a hi sungula ni hundza hi la mingisero wa mina hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka leswi
hi le ka Munghana Lonene FM makomandlela ni mitwe kahle ma vona loko hi ka hi vulavula hi leswi n'we mi ta hi tlhela rin'wana swa tikanyana ma swi vona leyo mhaka mi ni twini ku timhaka ta misava ta hlupha ni va twile kha kombisa ku hina hi rhurhusiwa hala a hi ndlangi yini sweswo ku na minongonoko yo karhi leyi nge le ku landzeleriweni ku na ti-land claim ku na yini hinkwaswo sweswo ma hi va mhaka ku hi leswi na n'wana mi ta swi landzelela kambe mi swi ri tani a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani Mfukile. Hello. Aye papa. Mfukile. Mfukile mjani? Mfukile man. Sport pet lesi sami sibaba ngopfu lesipfuvapfuvane ngopfu. Hi swi nga pfuvapfuvana. Sisa mhaka ya misava leswi endlaku ku ni vula so. Hi ngo swi languta ingaku DA ntsene kumbe lava ti-left right wing va nga ku rileni ku nawu lowu a wu fambangi kahle mara na vantima van'wani a va yimi na swona leswi nga endla hi ANC why ni vula leswi Botpet loko mo languta va kona vanhu van'wani lava nga affecteka hi loko van'wani va karhi va rhurhisiwa ka tindhawu leti va tshamaka tona va nga tshikeleliwa va kona vantima vo tala va nga benefita hi nkarhi wolowo wa apartheid va nga tekeriwa swa vona hikuva vona a va swi kota ku tirhisiwa ku vantima van'wani va kuma va karhi va tekeliwa leswi va nga na swona leswi swi endlaku ku ni vula leswi Botpet loko mo languta vanhu vo tala lava sweswi va nge vona va na misava va ri tihosi mi ta twa ku loyi i suka andhawini yo karhi va fike va n'wi veka laha la va nga n'wi veka kona ku susiwe van'wani lava koho a va ku i ndhawu ya vona a va ri tihosi ka ndhawu yaleyo ka misava yaleyo mara va tikuma sweswi vona va nga ha ri na nchumu ene loko ku ri ku se va fanele va ya komba misava leyi va nga tekeliwa vona va ya komba la sweswi ku tshama ku van'wani va nge hi vona tihosi ka misava yaleyo se ni nge leswi swi ta pfuxa ntshuri because van'wani va nge pfumeli ku tekeliwa ndhawu leyi va tshamaka yona sweswi kumbe loko hi ya komba hi ku laha mi nga tshama kona mi nge mi tihosi hi laha hina a hi tshama kona hi nga susiwa hi nkani hi mabunu se swi ta pfuxa ntshuri ku nga ha ri ntsena aka mabunu na vantima hina hi ta va na ku pfukelana civil war yi nga gina yi suka loko va nga swi languti kahle Marcon kahle ngopfu ni mi yingiseri kahle ni le ku mi tweni ko va ku loko mina ni tshame laha ni nga swi twisisi ku swi nga teka tlhelo rero n'we mi ta ku na rona no twisisa ku impela ku va ka swi ta ku ri tekeni ene vana a va swi voni because loko mo languta ti-land claim leti nga kona Botpet to tala ti kombisa ku mina a ni ri hosi ni yo tekeriwa and loko u ri hosi swi vula ka u ri na misava tin'wani tihosi i tihosi mara a ti na misava leti nga yi kombaka ti nge ku laha mina a ni tshama ku ti yo fika ti vekiwa for example ku fana na lava va ka Mitititi a ni va ri va susiwe ku hala Venda ivi va fika va kwala va nga pwa kona a ku ri misava ya van'wana lava nga tshama kona so leswi swi ta aku pfuxeni ka swi ta ku pfuxeni na ku ti-land claim leti ti nga koho sweswi ti nga ha lo tshama aka van'wani ti ta ku va tirheleni leswi Ramaphosa a nga endla swona because swi ta boha ku ya komba ku kwala mi nga tshama kona ku na masirha ka hina hi tlha hi komba ene sweswi n'wina mi nyikiwe hi apartheid ku hi n'wina tihosi na hina hi tekele vuhosi hi mfumo wa apartheid ivi ni tlhela landzelelisa leyi kombisaka hi MK ya ku a hi landzeliseni kusuka ndhawu ku ya andhaku ku ndlula vo 1913 ku na lava va nga affecteke Botpet vo 18 something hala ndhaku hala yaleyo MK matwa yi hlupha yini ka namuhla a ka namuhla hi nchumu a ni na hi vulavula hi ku nawu ya vo ya ri kule ngopfu yaleyo vo vulavula na loko ku va swivina sweswo swa tika ku tshemba hi ta sungula hi swi tshemba loko se va ndle swin'wana kumbe va yi ringanyete a parlamente kumbe va susumete ku cinnciwa ka constitution sweswo hina hi le ka leyi mi nga ta na yona leyi ya ku nawu hi lowu ene wu hi nyika matimba ku laha ku ze va ku hi le mang'ombe a ku ri madzima ng'ombe a ku nga ri ma swi twisisa se swi vanga swi swo tala se i timhaka tin'wana leti kumbexani va ti hleketile loko va kha va fika laha swona swi le ku vangeni ka swilo swo tala mara swi tikomba swi endliwe swi kha swi nga ri ku ehleketo because ka ra ti-land claim to tala leti nga tshama to ka ti nga ri ku fambeni hi mhaka ya mpfuvapfuvani wa swilo leswi because
ku fanele ku rhanga ku lunghiziwa na laha vukosi byi nga tshama kona ivi ku ta lunghisiwa na mhaka ya misava because i nge vi hosi i tshame misaveni ya munhu un'wana loyi a nga lo susiwa aka yona hi leswi mfumo wu fanele wu languta swona inkomo I can't swinene ai katika nongonoko Afrika wa vulavula le ka Munghana Lona na FM koma njala an kan bula na muhumelerisi la ku kulukumba la nga ntsala papila hi ta fanele hi ya vulavula na yena hi twa ku ye i ri yini kahle kahle gimeta yena papila leri hi ta tlhela ri hundzisela ka vanhu vo fana na va va ta utwa Major General Mashava na va Major General Mashava na va Sergeant Records i van'wana va lava nga ta swi twa ku hey tile ku vuyeni hi ndlela leyi nongonoko Afrika wa vulavula le ka Munghana Lona FM makomba ndlela a yeleni ya twa ku concern member luya a nga vulavula ke concern member nhleka awi riqingho leri ri tsemini a ni swi tivi ku nga va ku ri yini ve ri network ya laha nga komo yingiseri luya ya ala se ri yi ala swi vula ku hi to ya mahlweni hi teka van'wana va yingiseri hi ndlela leyi nhleka ni mi amukele le ka Munghana Lona FM hi yena ya luya nkulukumba se ri network kumbexani ya pfumela nyana la a yeleni concern resident minjhani ahe hayi swi nge lungi njindani swi tshike swi nge lungi kambe mhaka yikulu hi yaliya hi nga vulavula yona mingisero Munghana Lona FM ya ku loko mi ze mi vona xiyimo xi kutani i vulavula hi timhaka ta vugevenga hi ndlela yaleyo kambe kumbexani Musumbunuku i ta va a swi kundleke swin'wana loko swi nga endlekangi hi ta vona ku yisa ku yini mahlweni hi ndlela leyo ku na muyingiseri un'wana lowu hi sungula nongonoko lowu a nga vulavula hi timhaka ta patu ne ma n'wi tsundzuka kambe ni nga se vulavula hi yena ma ni teka muyingiseri lowu nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lona hi pfukile ku na mjhani Bothpet Kalanga hi pfukeli na timinete timbirhi mi angula vukwini n'we na mona atlani angula kuna mina sikuya swa xani moya nyana ni vonze nyana kwa vulavula na DJ Maboza ku swa mavilikwe boxa huku mhaka misava yo va ngopfu ko va ku hina hala ka hina mavilikwe hina laki nyana cause valungu lava nga fika va endla timhaka ta masimu lawani va hetelele va thola ngopfu vanhu va kwahala kaya mara ndhawu ka ha ri hava Bothpet hi swona swi endla ku mi kuma ku vanhu va suka va ya tshama ka vomalamulelo loko mi cheka swifambiso swa le mavilikwe a ya ha fani 100 meters nga ha fika ka jarata ya le Kruger National Park ka ha ri ha vuhlayiseki sweswo swi vula ku yini loko mu ku ha fambi mpfhuka wo karhi nga si fika 10 hayi xiphiqo i yini ni zama ku hlamusela timhaka ta ku a tangeninkulu wa Kruger National Park ka ha ri kuma kwala hi tshama koho leswi vula ku swiharhi leswi nga le Kruger se swi ya fika hala kusuhana na switandi swa hina kokwalaho ka timhaka ta ku le ku nga na masimu hikuva vanhu va kha va tshama koho se mi vula ku mi yo tata hi tate ngopfu every day vanhu le ku tswariweni Bothpet nametwedile ni khenseli swinene tlhelo rero mi nga ta na rona hambileswi a ri nga ri rona leri hina hi vulavulaka hi rona kambe a hi khenseni ku va kota ku a na ha vulavula hi muyingiseri loyi a nga tala ku muyingiseri loyi a nga tala ri wo sungula a vulavula hi timhaka ta n'wana ri ni twe hi vita a tshikani sweswona i vula leswiya loko u zitwa muyingiseri a ti vula mavito a hi tshikeni sweswo muyingiseri lowo sungula a nga fika a vulavula laha a vulavula hi timhaka ta patu lera ra le Sekgosese a ku ri pfuna kahle ku ya a Polokwane hungu leri nghenaka i ku patu lera a ri ngo pfuriwa president a va ngo pfula a va endla leswi va swi vitanaka site visit kambe hambiswiritano loko va endle site visit kumbe oversight visit yaleyo hi nkarhi luwa a va vula ku patu leri ri le ka 90% va mani va rhala road agency Limpopo se 10% ni tshemba ku yale ni ta kuma nkarhi ni famba hi ro ni ya vona ku ku endleka yini hi patu leriya kambe leswi ni swi tivaka ku kwalaya garage laha a wholesale laha ku na ncuva wun'wana ni swi tivi ku ncini sweswo swi nga kwalaha patwini kambe swin'wana swa leswi hi nga ta swi lavisisa ku ya mahlweni hi kota ku vona ku hi pfunana njhani hi ndlela yoleyo ku na un'wana nge ku na vana va xikolo va nge le ku dyondzeni a xikolweni xin'wana ku nga hava va nga ha tiphemiti vadyondzisi va koho se tatani Maringa yi yingiseleni hi ku loko ni heta laha ni ta mi fonela ku nga ri khale nongonoko lowu wa humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pat Mathebula
iye a hi tshamele a studio 2A ncindana vona ku hi twala kahle mina ni khani ku haxela chick suka la a Masingita Mall a Giyani ni ka ni humelerisiwa hi Sunduza wa ka Minga mi vana ku hela ka vhiki lokunene ku dya ku engeta hi hlanganeni nakambe ka nongonoko lowu fanaka mundzuku ku nga ka Musumbunuko kambe sweswi hi ya ka nongonoko dzumba na mina lowu landzelaka na tatana Ike Ngoveni endzhaku ka mahungu ya misava hi nomo wa sesi Lilian Hlabangwana sesi Lili ku hela ka vhiki ka kahle eMbombela Sabi White River na le Hazyview fafana hina eka 9.4 FM Munghana Lonene FM Makombandlela